Мыщэм хьэм нэхърэ щэкӏэ гъэбэгъуауэ мэр нэхъ псынщӏэу зыхещӏэ. Абы къыхэкӏыу, жыжьэу щылъ хьэдэр абы тыншу къызэрыхуэгъуэтынум шэч лъэпкъ теплъхьэ хъунукъым. Мыщэ мэжалӏэр къызэрилъагъуу, япэу къэкӏуа росомахэр мащтэри зегъэбзэхыр. Лъэбыцэжьым зы тӏысыгъуэм лыуэ килограмм плӏыщӏ ишхыфынущ, ар, псалъэм папщӏэ, зы хъур хуэдиз мэхъур. Ауэ мэжэлӏэныгъэм мы шхын хъуэпсэгъуэм дыгъужьхэри къыхуешэр. Дыгъужьхэм ящӏэр, унагъуэу мыщэм упэщӏэмыхьэмэ, абы псори зырызу зэриукӏыфынур. Абы къыхэкӏыу щхъуэжьхэр зыхохьэри, мыщэм гъунэгъу зыхуащӏыр. Лъэбыцэжьым хэкӏыпӏэ закъуэщ къыхуэнэжыр, абы лы такъыр хьэдэм къыгуечри мэзымкӏэ еунэтӏыр. Дыгъужьхэм зэрахабзэу, я нэхъыжьхэм щӏадзэри, я ныбэр из хухъу машхэр. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, псори ирикъунукъым мы лым, ауэ иджыри махуэ зыбжанэкӏэ унагъуэ зэригъэкӏуэнущ.